Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр 2015 сылтан финансовай чэбдигирдии диэн программа үлэлиир. Иэстэн-күүстэн босхолоноллоругар, атахтарыгар туралларыгар төһүү күүс буолар анал программаҕа кыттар хаһаайыстыбаларга ирдэбил кытаанах. Көрдөрүү, эти-үүтү оҥорон таһаарыы сылтан сыл тупсан иһиэхтээх. Холобура, урукку программа тугунан ити финансовое оздоровление киирбит хаһаайыстыбалар үс сылга диэн этэ. Онтон бу кэнники сылларга үрдээх элбэх туруорсуулар түмүктэригэр харчыбытын үппүтүн аахтаммыт ити программа суруогун биэс сылга уһатан биэрбиппит. Уонна биллэн турар ити программа холобура киирэргэ кэккэрээт туохтар условиялар бааллар. Холобура хаһаайыстыба ылла даҕаны киирэн испэт. Холобура биир сүрүн условията диэн ыанарына сүүс төбөттөн үөһэ булуохтаах диэн. Уонна биллэн турар оттон бу сыл хаҕылыныыта Минсельхоһу кытта хаһаайыстыба соглашение договор баттаар уонна оттон ол онно баар туох баар индикатордарын төрүөх буоллун, ыам буоллун, эт туттарааһына буоллун барытын толоруохтаах диэн. Ону холобура сыл түмүгүнэн ханнык эрэ былааннарын көрүҥүн толорбот буоллаҕына бу бэриллибит сумматын төннөрөөһүн курдук механизмнар бааллар. Таатта улууһугар барыта сэттэ хаһаайыстыба бу программаҕа кыттар. Победа кооперативка түөрт тахса сыл эҥкилэ суох ыанньыксыттаабыт Иван Габышев тэрилтэ чөлүгэр түһэригэр, кыстык хотон үлэҕэ киирэригэр бу программа көмөлөһүө диэн эрэнэр. Милен тохтоон турдубут. Илиинэн барыта үлэ. Оппутун иннэн кытары саахпын иннэн таарыбыт. Ыһыҥҥыттан ыарахан бэйэ ол. Былырыыҥҥа дылы алта хаһаайыстыба киирэн олорбут эбит буоллаҕына, быйыл бу СХПК Победа киирэн сэттис хаһаайыстыбанан эмиэ баһайын кыттан финансовое оздоровление конкурсугар кыттан тугун оттон көмө ылар буолла. Бу кассовые разрывы иин барытын хабалларыгар бу ынах сүөһү үлэһиттэригэр, бу ыанньыксыттарга иин үрдээх улахан көмө буолар хамнастарыгар төлүүллэригэр, ону таһынан налукка. Победа тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива барыта 280 хороҕор муостааҕы тутар, онтон 107-тэ ыанар ынах. Түөрт ыанньыксыт күн ахсын 5 центнер курдук үүтү туттарар. Бу хаһаайыстыбаҕа 45 сыл ыанньыксытынан үлэлээбит Харитина Мочкина тэрилтэ атаҕар турдар эдэр эрчимнээх үлэһиттэр кэлиэ этилэрэ диэн баҕа санаатын үллэстэр. Тэбил биир манна 87 85 сыллаахха кэлбитим уонна 87 сыллаахха ыал буоламмын манна хаалбытым. Онтон ыла биир тэрилтэҕэ 45 сыл үлэлээтим биир тохха. Урайаппын баҕарбаппын гынан баран кыах бүтэн эрэр. Үппүлии таһыытыан аһыырыкатабын оҕолорум көмөлөһөллөр. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатыгар олохторун бүтүннүү анаабыт бэтэрээн үлэһиттэр урукку кэмҥэ аатыран-сураҕыран олорбут Победа кооператив иккис тыынын ылан, атаҕар туруо диэн бүк эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Күнтэн күн, Таатта.